Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 19 tarík Októbor, 2020 cómbar, Rohingya FM radio programottú tamám Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum rahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja ekkán zoruri tamám Rohingya bái boináin beggúnor hañsé uggúa Rohingya mozlum báiyor foriyad modotor. Cámbaitté hóbor yían íbar zubanottú adde ar íbaré sáhara di raikké dé ar uggúa Rohingya báiyor zubanottú fúni sai, yá baade beggúne kucíc goríyum tañír hóbor gán faile zanaibálla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mui yíantu duwán picture tulí ze, foto tulí. Toi e manúic óilde ze Baggúnar, Mondu Baggún asé de, Baggún asé. Manúiccár nam óilde, Baggúnar fore fore de manúic óilde, manúiccár nam óilde ze Ismail, bafor nam óilde ze Abdul Hok, baade maar nam óilde Hábiya Hatu. Ar íbar bouwor nam óilde ze Cómsun Nahar. Í bouwor bafor nam óilde, e manúiccár nam óilde Zahed Husen. Manúic óilde Saudi Arob bóle de íbar ór gua. Íbar baf ma dunniyá mara giyé bóle de íbar ór yó Bangladecót de yían hoibar bóle de giyé de yían. Toi íbar ór nam óilde Sura Hatu. E manúic ze 2017-or mamalat mazé, e mamalat mazé ze íba manúiccáre dóriyóre ziyól maijjé, 7 bosór bóle de ziyól maijjíl. Toi e manúiccá ziyólottún aiccé de zadiya 8-10 din anikor. Ehón manúiccá Mondu Cíddar Fara asé ze, Ruma Kaiyandangor mazé. Toi e manúiccá ehón bála bura mani ki íbar femilir hóbor no far. E manúiccá besárat fori giyói, magi kúzi bát kadde halotot ói giyói, íbar gór sára tór sára ói giyói ehón. Ek góror mazé ek din dui din óile eilla bát háiyore e manúiccá bái táki bái ain. Assalamu alaikum. Añí Ismail ze ziyólottú aiccé de manúic íba. Mani onorare ekká gorí ekkán hóbor zana zar de. Mani mui manúic mani ziyólottú accílum. Ziyólottún mani algoinde aijja 8-10 dinor, 7 bosór maijjíl, 4.5 bosór óiye mani ar maf faiyum. Mani mui ehón dase manúic homodde íbar átot mui asóm. Mani íbare kiyóre mani honó hóbor hoilé íbare zanailé, mani íbare tuwailé more lot faiba. Mani kissú mani suwab óiye, more kiyóre Allar waste mani añár femili gín kiyóre tuwaiyóre di faile beci behétor óibo aijjó. Assalamu alaikum. 0988901836. Ei nombor ibár mazé zodi se onora honikka kol gorí aiyó, báiyoré lok faiba, báiyor mor hátor mazé asé. Mui óilam de Siddar Farar, ei Mondu Siddar Farar ze. Yá baade aijja FM radio programor mouzu óilde insane kamiyabi hoóde kiyóre, nakam hoóde kiyóre, yián forók gorí demakot dilot buzí loi faron, hás gorí juwan ókkolólla ar foçaleka ahele elóm ókkolólla bóliyaré bicí zoruri. Éçe bútore kamiyabi hoóde uán tuáñr ze hamor zoriya ducmon foijjonto tuáñr taarif goríbolla mojbur ói zagói, yián óilde duniyat beggúnottú dhoóñr kamiyabi. Ar nakamiyabi hoóde uán ziyán uggúa koumor bútore, uggúa somajor bútore ektilafi dhái asé dé, híbar bútore afosor mazé nobonon, ekzon loi ekzon hotá nomanon, tarár ektilafi ziín somajor bútore bálai óibolla nosar, ar bálai ódde inoré dei nofarér, héndilla hodún ham loiyaré kucíc gorédde, héçe ektilaf foida ón, yáttu aró dhoóñr nakamiyabi duniyar mazé ar ekkáno nái. Hétolla Bormar zalem hókumote Arkanor nosoli Ruáingga ókkolór uore gelde 70-80 bosór lotiyaré ekkán bicí dhoóñr kamiyabi hásil goijjé dé, híyan ekzonoré arezzon loi mukabela gorá don, ekzonor áte arezzon mara don. Arkanor nosoli Ruáinggar uore yián goríbolla Bormar hókumote pipeline banaiyaré aijja 70 bosór loti loçá diyat asé ekzon loi arezzon. Yiánoré kamiyab banai diyé dé añára Ruáingga somajor bútore dur foijjonto fitna fosad golai di felaiyé dé, ziyán kontrol gorón foijjonto namumkin ói giyé goi, zendilla niki fol hísafe añára zindigi guzara gorír, hás gorí Bangladecor rifuji kemor mazé beggúnor ahéri notija, ahéri motolob óiye dé, añáráre sáf fol bana felaiyé Bormar zalem hókumote, ziyánor notija añára duniyaré dir. Ruáinga roton Arkanor zominottú Ruáinga somajoré keéngorí hótom gorí felaibóu, yiánor pelanor mazé Bormár zalem hókumote ek ek thaimor mazé eddhilla eddhilla nomainda ókkol muntaháb goijjé dé asé. Héçe bútore hás gorí Bormát president óilde Jeneral Kiu especial Israelottú thílin loiyaré Arkanor Ruáingaré wujud keéngorí fúrai faribóu, yiánor uore ham goijjé dé yián tamam Ruáinga bái boinain dé beggúlune zane. Yá baade yó kessú cis ókkol Ruáingaré komzur buzí zahér gorí felaitóu. Éçe bútore ekkán hotá, e Mondu Busidongor Ruáinga iínoré hókumot goittí bonduk nolaibóu, uggúa bet loiyaré fura Mondu Busidongot asé dé Ruáinga ókkoloré hókumot gorí faribóu héen hoói hoóil dé asé. Yá baade arekkán hoiyé dé, Arkanor Ruáinga somaj iínor bútottu faille eggúattu ezzon, nofaille ek mohállattú ezzon, híyattu aró nofaille ek farattú ezzon, zodi hókumotor tabbe banai faijjó dé óile, tuáñrattú ar kessú gorá noforibóu, hé durot kafi ói zaibógoi. Ar tamam dipartment ókkolor boro ókkoloré yián aññí sair héen hoói nize baze kiyúye hoói diyé dé asé. Hétolla zin zin moksód banaiyé ar zin zin hoiyé híinoré óibolla bóliyaré kucíc hoddúr foijjonto goríbou dé yián tamam Ruáinga somajottú andaza gorón bicí zoruri. Hé hísafe Ruáinga somajor bútore afosot zin fitna fosad ókkol ór iínor fisóttu furafuri kucíc asé Bormár zalem hókumotor, ziín gelde 70-80 bosór lotiyaré gorát asé ar zahér goijjé. Iín añáráttu onora fura Ruáinga somajottú o torika uán loi buzón sa, ze torika loi buzónot aiyé, zendila uggúa honíkka hodún dón sombottí sóoñlodde óile foila cúrut kucíc goré dé, dón sombottí thiañ foicá cúna sáñdi iínoré loiyaré uggúa feṭir bútore gólai raké, baade niyalai nofaríbolla, honíkka loi nofaríbolla uggúa thala mare. É tuunot sabi híba háñzi giyé goi, ar nizottú zorurotor thaimor mazé yó loi nofarér. Ar loi nofarér dé é tuunot sabi híba nobanaiyaré híyamma zaiyaré é thala kúli zagoi, eçé hodún ar dón sombottí asé, iín añáttu zorurot óiye luwa forer héen hoódde óile honódin honó thala híba kúla nozaibóu, noóile noiya gorí ar uggúa sabi bana foribóu thala híbar, noóile thala híba báñgi fela foribóu. Tói baade tuáñr dón sombottí iín feṭittú niyalai faribá dé. Yá yó Bormár zalem hókumote añárar onorár fura Ruáinga somajor sóbut fottoró, yá Ruáingar hók, yá zomin beggúlun gólai rakí thala mari aijjé, thala híba añára kúl hoóiyaré honódin kúlai nofaijjúm. Fura koum mili házaro kucíc gorí faijjúm dé, ziyán duniyair mazé honó historir mazé yó nái, héndilla kúlai faijjé dé. Híyan zodi gorát tákidde óile thaim giyói dé, ín baade aró zaibógoi. Aziyar mocwara eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.